Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in hala'o atividade isar bandeira hodi komemora loron proklamasaun independénsia ba dala 49. Komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 ne'ebé hala'o iha aldeia Karau Mate, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, kinta ne'e ho tema Orgullu ba ita-nia identidade no kultura, ita harii futuru, liberdade, justisa no esperansa. Preparasaun ba serimónia isar bandeira ne'e inisiativa husi membru Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in, servisu hamutuk ho autoridade lokál suku Ailok. Inspetór ba serimónia isar bandeira, Diretór Apoiu Programa Suku Munisípiu Dili, Gaspar da Silva, ne'ebé nomeia husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, hodi bele lidera serimónia isar bandeira ne'e. Nia husu timoroan hotu atu valoriza nafatin loron nasionál sira, hodi fó onra no glória ba erói sira ne'ebé mate iha luta libertasaun nasionál. Sira atu rona ita-boot sira-nia sentidu nasionalizmu, patriotizmu. I banati nafatin fó onra ba ita-nia loron nasionál sira, uluk ita-nia asuwa'in sira, ita-nia erói sira, ita-nia veteranu sira. Iha momentu ne'ebá, iha 75, hamutuk ho ita-nia lideransa sira balu, agora la hamutuk ho ita. Sira halo proklamasaun 28 Novembru, iha 75 liubá. Maibé ohin ita hamriik fila fali iha fatin ida-ne'e, ita kontinuasaun ba istória moruk ida ne'ebé maka uluk ita-nia asuwa'in sira, ita-nia lideransa boot sira hatudu. Signifika katak ita hatudu, ita fó nafatin ita-nia onra, sentidu ba ita-nia rai ida-ne'e, ba istória, ba loron importante sira-ne'e. Gaspar mós fó agradesimentu ba Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in ne'ebé servisu hamutuk ho autoridade lokál hodi realiza serimónia isar bandeira ne'e. Mezmu ohin, iha ne'e ita-nia festa proklamasaun ida-ne'e, ita-boot sira-nia inisiativa, ita la iha ita-nia ligasaun iha leten, iha ita-nia diskursu prezidente nian, ita la konsege hetan, tanba ida-ne'e, hato'o de'it ba ita-boot sira katak governu sentrál fó onra no orgullu boot ba ita-boot sira ne'ebé mak iha inisiativa rasik. Tanba mezmu la iha apoiu fundus ruma husi ita-nia governu sentrál, maibé sentimentu nu'udar timoroan, ita-boot sira hatudu ita-boot sira-nia sentidu nasionalizmu no patriotizmu ba rai ida-ne'e, hodi komemora ba loron nasionál ida-ne'e. Hafoin serimónia isar bandeira remata, komisaun organizadora ho autoridade lokál organiza komunidade hodi kontinua hala'o atividade animasaun. Komemorasaun loron proklamasaun independénsia tinan ne'e, membru Movimentu Rezisténsia Kaixa Rai-Na'in mós loke feira iha aldeia Karau Mate, ne'ebé abertura iha loron 20 fulan ne'e, husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório da Cunha Saldanha, akompaña husi Sekretáriu Estadu Kombatente Libertasaun Nasionál, César da Costa Merak. Abraão Amaral, GMN.